вара, цунна шена и хаа а хаьа. Ас цуьнга дона, и цунах суна бакъо ло, ала аьллера, цо хьан а веана, шуна хезна хир ду и, ша Хьажин мурид ву, ша ког боцуш волу зуькар ца дало шена, ша тӀарикъат стаг ву. И воций шуна хаьа массарна дона. Делахь дона, цо и чӀагӀо еш хилча дона, аса цуьнан дин полностью дӀаяздина къамел ду сан дона, ша дерриге дона. ТӀаккха са и тӀе ца ийца бакъо яц. Цул тӀаьхьа веана и Мутиттас дона, со веана ма ала бара, ша волу со вуьйцу дона, цуьнан бизнес галйо. Ас цунна оьгӀазвахана дуьйцуш ду хӀара хабар, хӀунда аьлча цо дона, вай муфти Салахь-Хьаьжина, цара, Салахь ма аьлла дона, хутба доьшуш хьалха волуш волу минбар дона, тӀаьхьара а волуш цо дона, цунах дона, цхьа политический дона, Жириновский санна дона, цунах дона, цхьа дона. Трибуна а вай. Со ахӀлу суннат ву бохуш дона, пайхамар хутба доьшуш, салам-маршалла, цкъа а дона, неӀалт кхайкхийна те дона. Цхьа а дона, запискаш дӀа а гуш дона, положение хӀинца хутба деш аьлча дона, цкъа а хилла дац дона, аьлла хета суна, ас хаьттина Ӏеламнаха дона. Цара дуьйцуш долу хабарш дона тахана, уьш вайн юкъа, вайн долчуьра нах ладегӀа кхоьрубелла, и бакъо ю моьттуш дӀахӀиттина дац. Вай цкъа а ца баьхна тхо ахӀлу суннати вал жамаӀа ду бохуш дона. Вай суннат, вай нах ду вай дона, тӀарикъат нах ду вай дона. Ша верриг тӀарикъат стаг хилла а ву дона. ШариӀат, тӀарикъат хӀун ду хууш воцуш волу стаг дона. Цо дуьйцуш долу осал дац хабарш ду. Ас и хӀунда дуьйцу дона, предисловие дона. Аша тахана эвлаяийн яхьийна болчу наха, къурайшийн цӀийнан болчу наха, тахана айбан долуш долу хьал, тахана лер долуш долу хаттар дона, Нохчийчохь хир дуй и санна дерг аьлча? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Царна тӀаьхьа богӀуш болу нах, Ӏийса Цечоев дона, братья-мусульмане дона, цара финансировать беш, хьан воху. ШайтӀа, доккха шайтӀа ду, доккха шайтӀа. Царна тӀаьхьа вогӀуш стаг цхьана а маьждиг чохь Нохчийчохь хьехам бийр буй аьлча? ЦӀанбийр бу цо, ца хууш, и хьаьжча шолгӀа корта баха дӀабохуьйтур бу аса. ХӀунда аьлча дона, хӀо махкахь, динехь, халкъ юкъахь долуш долу массо а дона, халкъ лазам болу хӀума хаттар уггаре хьалха Далла хьалха жоп дала дезаш со ву. ХӀо чохь шариӀат, тӀарикъат хилла, хӀо чохь юьззина эскарш а долуш дона, шайтӀанийн тобанаш, эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь болуш Ӏамар-Хьаьжа Далла хьалха а ваьлла дона, уьш шайга хӀаллакйина, уьш шайга яйа а яйина, йоццуш кӀелхьара яьлла, цхьа а